Kun gabi, aditon imo ighahaplas iton imo bayhon nalin. Tapos, kun adlaw, adi naman. Sigurado ako, idak. Bangilog na ko yun magraksot. Magmamarat akong bayhon. Okay, kitaan agadla ako, oh? Nagmamamara ba iton akon nawong, ha? Balik ka na, Nalin. Mopay pa iton imo, mister. Suportado ka ha imo pagpahusay. Ay, inuod ka, Idak. Kahiya iton baga, nag-inaghaton pagpakaniya balayhay mo. Para daw ako kumuha iton imo baligyang ang pampahusay. Talaga? Ay! Iba hitonton. Sos! Kung iba iton nga bana, bangin na apadong kanaday. Iton ako nala, mister. Nabati pa nga lang nga mapalit na liwat akuhin pang haplas kay iton. Kay naubusan ba ako? Ay, nabatag eh. Naubusan na kay na pang haplas ba? Pangalan nga mapalit. Nabati pang iton ako nala, mister. Iton ako nala, mister. Nabati pangalan nga mapalit ako hinpang haplas kay ubusan naman ako. Naubusan na ba? Ay, napabati dayon. Nasiring dayon nga nagkikinarag-karag daw lako na ako yung salapi. Alang man iya iton alang man iya iton akon gin papalit. Karag daw lako na ako yung salapi. Alang man iya iton akon igpapalitin panhaplas sa nawong. Asya nga ni nga, nagpapakabuy ako. Para diri na ako umasa iton akon pampahusay kan mister, no? Ay, takba na liwat iba. Nakita nga nito yung maghusay nga bado hamol. Nga pagkita niya maangay akon, gimpapalit ito niya. Napapausa nila ako pag-aabot niya, ginduduhla akon. Suluton ko daw kay maangay akon. Ay, sana all ano. Ay, oo ngayon. Labot lang pampahusay. Day, may ada ko nga di mga sexy na RTWs. Bangin may umangayay mo, day. Kita, oh? Ano daw, Idak, ang danda? Oo, Pagkita oo. daw, Nalin, Fida? Adi, day. Adi. Ay, adi man. Maangay iniya imo, day. Kita, oh? Mahal. Kay mabusay Mahal, ang ka. tuwang nga blas. Oo, maangay ang tuwa imo. Diri ako, kita itong dughan. Sus, amo O, ano man ito? puso. Kaya si Tut uso yan, ha? Sige na. Hindi daw. Usapaan nila ako habalay. Magsisiluluto na kong sugad. Kaya saan ka man mapalitin sugad nga bado? Amo na. Kung oras na itong paglakat. Amo ba? Kuhaan na itong mga baligyan, Idak. Sige na. Ay, Oh. Agim. Naayon talaga ako iton imo banan nalin. Suportado ka talaga niya. Oh. Sana all na good la ini. Ano man, Idak? Pwede itong utang itong iba? Kay oo, God. Kamu pa ba ni Nalin? Nakilala man ako iyo. Diri kamo pareho iton iba dida. Nga nangungutang nga ni karag parahiton S kung nabaribadhin buwas nala. Nagiging buwa. Sugad. Tumpak ganun. Paray tonton. Diri ka ba nababarakat mo asawa? Ano ko pag kinabara ka pare? Siyempre, nagtitikaw sila ito ni mo asawa. Bagalagi hapon yung daraga, bason kung pwede na akong mga anak ka. Ano man iton? Usa pa, gusto ko nga niton pare. At least, waray masisiring akong to na akong asawa akon. Usa pa ha? Nagpapasabot lang iton pare. Nga maupay ito na akong pagdaraiya. Pero pare, bangin may de baliwat nga papahusahin ti mo asawa. Ay, dere, ito matatabo pare. Nakilala ko ito na akong asawa. Ngan ako ito nag-aagatay nga gumamit ito mga pampahusay ba? Usay nga ni. Ako pa ito napalit na taon.
Ani malabal ito na ako padis. Ay, suga dito katuhay ng buotan nga ba na hiton-ton. Ah, Hindi rin pareho din na itong iba. Usa pala itong anak. Ha, ito na sa mga laspag na. Inalinbisan may mga anak na intact pa. Ha, sexy lagi hapon. Itong iba nga asawa, mga lahin mga paragato. Lili na maintindihan itong kasiksingan kahusay. Ha, anon, di rin magitatagal ang pagpahusay itong mga bala nga hugador para inom ngan tambay. Ako mati maging papabati mano kulas. Oy, wala pagngangaral. ayaw na litong pagagari manukulas. Ada na imong papalit nga sukar tonton. Nadilotan mo ginuutang nga sardinas. Ikoy. Ay naman nga limutin pagbayad dito na. Awa do naman nga mil. Oo, alay. Mil, Good man manukulas. Iba na din nga bil na Ikaw din na mo sa. sada ako. Abangin, ikaw lagyap ito, ada. Kay ikaw nagtitinda. Hmm. Ay, adi na niya Adi nga kulas ako. Ikaw nagtitinda. Diri, ako yung kulas. Ikaw Ako ti yung kulas. Ibalat na o sa nga kuan bangin. Ibahin ibala ito nga tao liwat. Ay, ito pagkagari mano kulas. Di ako ti kulas. Oo. Oh. Sa ato pa, ugad man. Pag siri nga, ada naman yung maging palit asukar to, pagbayad dito, ha? Nga nadilot ito mo ginuutang nga sardinas. Ikoy, ayaw naman nangingalimot pagbayad dito, ha? May iba nga tao dida, ada dida. Diri. Ha? Amo lagi piton. Amo lagi pito hiya. Kay Amo iya lagi pito. nagtitinda. Ayun naman kalimot pagbayad Bakit dito, nasi ka ha? Oy, Ugad ayun man naman. ako Ah, lang. sige. Kuan, tindahan na daini. Sukar tonton. Nadilotan mo ginuutang nga sardinas. Naman nga limutin pagbayad dito na. Limutin pagbayad dito na. Ini nga mail, din nga kwan, amo init lolo. Ada ni mo gipapalit nga sukar tonton. Nga nadilot ni mo ginuutang nga sardinas, ikoy. Oo. Ayaw naman ni kalimot pagbayad dito na, ugad ba no kulas. Ano, Mabatong ka. niya? Ayaw na litong Amo na. pagagari manukulas. Ini nga may ada ni mo gipapalit nga sukar tonton. Na litong Ako ito. pagagari manukulas. Pagagari manukulas. Ada ni mo gipapalit nga sukar tonton. Nga nadilot iti mo ginuutang nga sardinas, ikoy. Ayaw naman kangalimot yung pagbayad dito na. Oo, agad mano kulas, agad. Kundi nila ko. Nalooy ito di mo mga kagalak. Diri ko na ako. Mga Anak, Ha? anak. Anak. Kundi, Imong mga anak. kundi nila. Agad mano kulas, agad. Kay kundi lak nalolooy ito ni mga anak. Diri na ko magagad pa yung pagpautang ha mo. Member ka man ko dito mga tanggal na is. Ha? Ano itong manukulas? Tanggal is. Basta na utang ang linyado buwas na manokulas. Pagkakabuwas tanggalunanis. Nagiging buwa na. Ay, panmukad ka mo mga tanom ha. Diri ko bayag gihapon ka mo gipapabayan, sugal iton akon kahusay. Mintinado gihapon ka mo, salit balusi ako niyon mag-anyag nga mga bukad, ha? Uy, bumati man akong sitsit. Ay, bangin, umaragila. O, mga tanom ha, kaumang ko pa na rehibo, huhubahaba kun, hahabukan. Tanom ha, kaumang ko, ay bangin, umaragila. O, mga tanom, kaumang ko pa na ribo, hahabukan kuliwat kamo para diri magubat, iyo porma. Ay, bahala ka dita. Diri ko aasiw na di nga nagsisinit-sito na akon. Ay, diri ko na gusto makasala kan tonton. Sakto na adto pakasala ko kan tonton han una. Diri ko na to angay utrohon pa. Una,
Nagsaad na ako akong bana nga di rin ako magdudurong nga iya. Bangin di rin ako niya pasayloon. Buutan ito na akong bana. Di rin ako makakataran sugad kabuutan ha iya. Salit. Dead ma konhin uman adi nga nagsisit-sit, sisinit-siton ha akon. Sigurado la ako. Na iipaghihapon na dito na akong husay. Maglaway na la. Nga Roldan. Diri ni ibala ini Ernil na lang, Ernil. Arnel. Keno, Georgie ka na pa ko. Napakuan ako. Uy, rap, rap. Boy ka. Sorry na. Ang sigaro mo kasi. Kinanti, o pa kayo magtitong. Okay, ako na lang Sige. Dire, ikaw na pa akong gusto. Ano, magbubot ka. Todalin! Uy, Todd, delivery rider ka na ngayon. Oo, Tod. Ngan, uy! Tod, nagtitikaw sa ikaman lalugod nga nakasaw ka na akong patod. Buyag. Ayos gud magagalagatin. Kung imo asawa, no? Ay, patod tonton. Asya na. Ito nga ni nga imo yan naging deliver. Ako ito panpahusay. Ngan hiya ito nag-order para hahakon. Ibagad! Alang. Pwede ko na ba makuha ng item para ko dahil magamitan? Oh, oo! Oh, ano ba to? Namalanga naman na ako yung pagkinitan ni mo kahusay, Tod. Ikaw, God. Uy, Todd Roldan. Ani ka man. Wala ka man gin-order. Di ba ngayon ako pwede kumanihin di rin nagdi-deliver? Ha? Pwede man na da nabisita la. Kay uugad. Kaso wari din hitonton. Adto na trabaho. Di rin man itonton. Ito na akong gingkan ni kauman. Ha? Bukad niya yan para imo. Ha? Gitatagan mo akong bukad? Ano ti mo? Butig pasabutin eh. Nangunguyab ka akon? Oo na rin. Atun siyahan ko nga pagkita mo mag-deliver ako. Iba na akong ginbati para mo. Ako, di pa kami mag-asawa ni Tonton. Alam ka ba nga crush ko na ikaw? Salitan magpaabat ka nga may damo pagkaroya ga akon. Sumugot dayon ako imo. Yan ako malamang good mapansin na ni mo kahusay. Kun baga, waray pa ako pahusayan akon bana, diri mo ngayon ako mapapansin, sugay. Diligad kay sugad ito. Wala ko malamang good dahil kapansin na ni mo kahusay. Pero, ano man niya na, kung masabdan kita ni Tonton. Itatata. Wala ko malamang good dahil kapansin na ni mo kahusay. Masabdan kita ni Tonton. Masabdan kita ni Tonton. Igtatago tayo mga pa ito natin relasyon na iya. Dili kita niya pwede masabtan. Kasi sigurado ako, masisina iya aton.
Bahin ano pa ito niya mabuhat aton. Sige, ikaw itong bahala. Mahal! Makaliani ako ha? Oy, makain ka na liwat. May importante lang ako nga papaliton. Di rin lang ako maiha. Sulod na la. Sulod na la, ayaw mabalik pagbalik. na ako dayon. Sulod na la, mabalik na ako dayon. Ano? Paliton. Di rin lang ako maiha. May importante lang ako nga papaliton. Di rin lang ako maiha. Sulod na la, mabalik na ako dayon. Masukot na lang ini nga pag ginakat ni Nalin. Nagkikinaing kain daw lang ini nga. Na lang ini nga pag Sulod na la, mabalik na ako dayon. Masukot na lang ini nga pag ginakat ni Nalin. Nagkikinaing kain daw lang ini nga akong asawa. Ano na, diri man ni sugad. Sakto. Susundan ko iya. Kinahalan masabtan ko kung nagkakain-kain ito na akong asawa. Boss, sundil adto nga ibay kaunan ha. Adto nga may tatak nga wow. Oo, adto man naunan no, adto man. Sige, boss. Ayaw lang pag-apiki kay bangin ako makita nito na itong pasayro. Misis ko ito nga akong gisusundan niya na. Okay, wala problema, boss. Adto man nga lumikoonhan. Lodging house man ini nga. Iyaging kanian. Hino to niya tutuyuon nga ni? Boss, okay na haligid. Anil ako din eh. Bangin ako makita to na akong asawa. Kamaiyaman gumawas sa lodging house to na akong asawa. Sipan ako din eh. Usap pa. Ibang akulba ito na akong kinakapat. Susudlon ko na yun eh. Bahala na. Diringani ako pasudlon itong mga empleyado yun ng lodging house. Igsusumat ko yung mga otoridad. Pasulot na ako. Ma'am, sir, excuse na nga iyo. Ano man ito niyo tuyo? Di pa man tapos ito namon short time. Kan ato duldan man na di busis. Abrihan ko niya putahan. Pero Abrihan ko. sir, Akong katlog. Kadiri ka nga ni makig... Ay, Ay, diri. mo ada. Diri, ano Kan ni? ko na dito, roldan na dito. Oo, bangin, oo. Diri akong... Abrihan ko niya putahan. Abrihan ko. Abrihan ko niya putahan. Abrihan ko. Akon kadlok, hindi ka nga ni makikopya na ako. Isiguraduhin ko nga madadamay kahit kung sayop na binawatan ito na akong asawa. Diri! Diri ito na akon. Kanton-ton iton. Mo lagi ito. amen. Kay, Ayaw boy, pag-off. Ayaw amo pag- lagi. Ay, dili ka upkuan, George. Amo na kasi ako nga. Nag-istorya ako na. May ka-istorya dito nito. Roldan. Adi ka, Kan ato duldan ako nito? Ako tong lines? Dire ba? Hey, George, ayaw pag-off. Kay magtapad ka mo. Amo na sa'yo kami. Kaya na naman. Check ito niya. Diri, ana ka mo. Mag-on ka, George. on ako. On. On ka mo, on. Hey, Arnel it off. Hey, Arnel it off. Oo. Ikaw ang Arnel, sakto lang. Kas... Turo dito kay dito. Ma'am, sir, excuse na nga iyo. Ma'am, sir. Natap kita. Ma'am, sir, excuse na nga iyo. Ano ito niyo mo tuyo? Di pa man tapos ito namon short time. Kan ato duldan man na di busis. Abrihan ko nga putahan. Pero Abrihan ko. sir, Akong kahadlok. aha. Kaya diri ka nga ni makig-koopera ra ako niya na. Sisiguraduhon ko
nga madadamay kay itong sayop nga binuhatan to na akong asawa. Sige sir, anay la ha, abrihan ko itong porta ha. Ay! Bastos ka nga bayot ka! Tonton! Nakatapis ka lang to aliyangan. Roldan, nakavrip ka la. Mga animal ka mo. Tod! Pasensya na. Ayaw gud kami pag-video eh. Kaya ano, Tod? Tod! Naaawad ka to ni Muging buhat? Ngan paghala sa akong asawa? Ngan ikaw nalin? Ha? Wari mo alo? Wari mo alo-alo? Imbuhat ko nga tanan. Bisan ultimo ani mo pagpahusay, ginsusuportahan ko ikaw. Ah! Kaya ano pa man ito ni maging buhuhulat? Kasi gawa na ako. Kaya naglingwa ako ha imo. Para ano? Para ako mapriso? Nang kung mapriso ako, makakagpatakas ka na? Kaupo rin akong patod? Nalinig sa sayop ka nga haw. Kay labot nga diril ako nakadarahog kay mo ba na? Madarahog. Anay, kay labot nga diri ako madarahog nga bana. Kay nalinig sa sayop ka nga haw. Kay labot nga diri ako madarahog nga bana. Iba nga paagi to na akong bubuhaton. Magpadisiplina iyong aduha. Ngan ini nga bisyo ito na akong magigit. Video. Ay bisyo? Ano ba ito? Magpadisiplina iyong aduha. Magpadisiplina iyong aduha. Ngan ini nga bisyo ito na akong magigit ebidensya iyo. Ano? Pwede ba dalit? Ayaw na niro apiki akon. Sorry na, Tonton. Sorry na. Di na mautro pa itong akong gibuhata imo. Ayun, ka nagpadayon itong imo pagkihaan mo ni Roldan. Sige na. Dere mo na utrohon? Nakadamo mo na ito buhata akon. Nababalabgan ko lang kanono na. Pero ana iyo na ko di patudurtan. Nakagbuhat gud ka mo hindi rin maupay. Wari ko man dayon masabten iyo hilit ka relasyon. Ikaw man nga itong angay basulon hiningatanan. Ano? Kaya ano nga ako man? Kung di rin mo ako gimpapalitan ng mga pagpahusay, di na ako makakatarin laing na lalaki. Siyempre, nahusay man ako. Nga nakita ka man, na di rin palaspag ito ni mo asawa. Dami itong lalaki nga nadada niya akon. Salit, tuntun, sige na. Pasayloan na lang ako kung nakagbuhat man ako hadto. Dalin. Di ka ba naluluo ito ni imo anak? Kung pampriso ako ha, wala mag-aati man na iya. Nalin? Nga nagpadara ka ng luwat ang drama na imo pipikat ng asawa. Sugad. Nay, Kinuuwat ka nito ni ito nga imo asawa. Wala mo nga ni buhatin aksyon. Hoy! Buhaton nga aksyon, awo. Igdayon, itong sampahin kaso kanda Roldan nga nalin, mauto. Kinuuwat ka ng asawa. Maniinuwat. Sugad, mautrohon. Ano ni, mautrohon? Hain ka na. Mauutrohon pa itnir. Ay, uutrohon pa niya. Sugad! nay, Giniinuwat ka lang ito ni mo asawa. Waray mo nga ni buhaton nga aksyon. Diri mo nga ni igdayon itong pagsampahin kaso kanda Roldan nga nalin. O otrohon panira ito nga ginbuhat sa imo. Dili ngoong kalagihapon itong imo makarit nga asawa. nay. Pero nay, sakto malot hinalin. Kunwari ko gud man niya papagginamitahin mga pampahusay, nay. Diri ko man niya makakatarin lain nga lalaki. Salit. Sayo ko gihapon, kumbaga, nasusugad man yan ito na akong asawa. Nadadanhin ibang lalaki. Buot mo igpasabot.
Nga Yan na, papaba- yan na. Buot mo Yan yan na, ay ipasabot pasabot. mo, yan na. Agi, buot mo. Nadadanhin ibang lalaki. Buot mo yan ay ipasabot. Papabayan mo laad to nga imo na saksihan kanda na lingan Roldan. Babaliwar yun mulan imo pag hiabda irasa ko mismoan mo til nga may daging bubuhat nga milagro. Sugad ba ito? Tonton? Abot nga ni Nay. Nangungurok na gud ako. Di rin ako maaram, Nay, kung ano ito na akong bubuhaton. Kung ipapadayon ko ba na akong reklamo kanda nalin ngan Roldan o di rin nala. Tatagan ko pahiyain usap ang higayon, Nay. Kaya may adaman gihapon punto na ako nasawa. Kung ginbalabgan ko hadtoan iya mga pagpinahusay. Di riya maglilingo ako, Nay. Mahimyang niya na itamon pagkaasawa. Tonton? Pasayloon mo nga ni Roldan. Masasayloon mo, Hira. Aw. Yun ang mahirap. Pasasayloon mo hiran na din nga Roldan ng iraging buhat niya paglingwa imo. Dere kiton abo yun. Sigurado ako, ito kay nakagtikang nahirahin pagbuhat hindi rin maupay ha imo. Uutrohon pa ito nira. Siga pa daw kabuhaw. Nay, Pero, ginarespeto namon ton imo desisyon. Kaya ikaw man iton bana. Ikaw iton nadihado. Salit, igtutubyan namon na imo ton imo desisyon. Diresya. Diresya. Diresya, dakin luwas. Sige. Yan namon. Salit, ikaw iton nadihado. Ikaw iton nadihado. Salit, igintutubyan namon na imo iton desisyon. Nay, Salamat, mahala. Diri mo na idadayo na ni Mukiha amo ni Roldan. Nasiring pa ako. Nga diri mo maakos nga kihaan kami. Buutan gudluwat ito ang kumbana. Salit, diri ko gud ini liliwanan bisan kan kanay nga lalaki. Mahal ko gud ini. Nasiri pa ko nga, di rin mabubuhat ni Tudtunton. Dayon na niya kihahaton. Ngani. Oh, ano man kita niya na? Ada kay siring pa, tuloy ang ligaya. Pero,
Doble na nga pag-ikmatit atong bubuhaton. Kailangan direkta masakban ito ni mo bana. Asya na. Tagyamang kitan una. Salit. Ayun na kita pagkaragin oras. Sige na. Paghukas na. Nalin! Nalin! Idak, ano ko no? Baga maupay man ito ni mo kang ngisi. Oy, may ada ko bago nga pampahusay, sigurado. Day, maayon ka hini. Ha? Ano naliwat iton? Pasudlaan niya ko iyo balay. Ayaw kita din hagawas pag istorya kay maaram ka naman. Damo iton nakapalibot nga marites. Hihimuon naman kita nga sumsuman. Aw, sige. Kadida yun. Uswag anay. Uy, sigurado ka nga magmamahusay ako iton? Ha? Oo naman. Ngan ikaw ang akong siyahan nga ginbaligyaan ni kay maaraman ako nga diri masisinay tonton. Kun, nagpipinangusay ka. Ginso, supportahan ka pa nga ni niya. Asya nga ni. Hala daw, ano man ito nga bago nga pagpahusay? Uy, hala! Uy, tuntun kita anagod o kita anagod. Sakto gud man hi idak. Dakon ginuunhan na nakon dawongan niya bago nga pagpahusay. Ay, nga ilaw. Kaya ka mamahal daw ito nga baligya nga iya pang pahusay. High-tech liwat ngan epektibo gud man. Uy, hiray na gumay itong naaabot yan itong sensya, ano? Pati pagpahusay ngan pagpagasa. Gamit itong makabago nga paagi. Ay, oo ngay ang tuntun. Pwede ba akong makagsarita imo? Ha? Kaya ano, makain ka man. Ginpapaupod ako pa ni Spiras ni Idak. Haira lugar, samar. Ato na kami mauli itong liwas itong patron. Ano? Ito na itong anak. Ikakatukulan ni kanda nanay. Sige na, tuntun. Nagbag-o naman ako. Ang usap pa. Talagsa naman lang nga ni ako yan ang gumawas. Kay Idak naman lang itong nakani. Pagdulong ito na akong order, pagpahusay, di ba? Sige. Ikaw itong bahala. Pero sigurado hagod la ha. Nga idakla ito ni upod. Oo, ugad. Mahal. Di rin agad ako magluluro nga imo. Igbalik na gadan imo pagtapo da akon. Sige na. Oh. Saan man ito nga iyo panispiras? Is, duwa ka adlaw nga magkakaupod. Ano? Kakaupod. Duha kita nga kaadlaw Itong akong baby. Tap na tap. Duha kaadlaw kami. Baby? Oo, bebe. Yes! Duwa ka adlaw kami nga magkakaupod. Ito na akong bebe. Salit. Yes! Nagsayop gihapon niya. Suliton. Nga magkakaupod. Ito na akong bebe. Suliton ta iton mga adlaw. Kay maihanot kita utro nga magkikita. Hay. Wari namang gud ako alibay nga nahuhuna-hunaan. Ayaw itong pagproblema ha. Kaya ako naman itong sunod niya mabilingin alibay. Itong angay tayo na buhaton. Suliton tayo itong duwa kadlaw nga magkaupod kita. Ano yung nga ako nga libro? Uy, brochure ni Idak? Ay, asin yung giniiliwad dun una pa nga mga adlaw. Ay, kaagi ko nalang kanda Idak pagsulod ko. Adaman dun niya ba na asya dun
Ako bibilinan. Waray mangudida ka ira. Ato nan mispiras ka opo dito na akong padis. Dere ko lahat pwede bayaan ini nga brochure. Bangilot ini masakban itong akong bastos nga. Batos! O bastos! Ano ba yun? Batos, Brochure, suratan. Dengan ni... Batos! Milot ini brochure. Lahat pwede bayaan ini nga brochure. Bangin ini masakban ito na akong batos. Pagsurat-suratan, di nga ni. Pag gisi-gisiun, baraw ka man na ni Iudak. Waray na niya bagay papakita itong mga clients niya. Ay, gouli ko na lain ni Dayan kan Daydak. Oh. Hinutusa. Hikuan, ibib. Babe. Napausa ko Eh, tuntun, babe. ida. Oo. Oo. Ini nga. Ini. Ada ka. Tonton? Sabay ka mo. Kaya, di, oo. Sabay ka mo. Okay lang ito, di na magsabay. Kaya parang na pausa. Masig ida, tuntun. Tonton? Kaya ni ka man na iyo. Di rin masig ka idak. Kay, Oh, adi pa ngayon ano? Oo. Adi ngayon adi. Tonton? Idak. Kaya ni ka man na iyo. Aha? Kaya mo ni balay. Aw, ano ito ni mo butig pasabot ha? Anay dog, ikaw na ko ba nga nanispiras ka mo ay iyo samar? Ha? Kayo niyo pa man ito namon paturon. Ang sarit ni nalinhakon, duha ka kaadlaw hiya nga mau... Ay, dire. Duha ka kaadlaw. Ang sarit ni nalinhakon, duha daw kaadlaw hiya mawawara kay manmimisperas ka mo ha iyo lugar, ha samar. Ngan, adto na ka mo mauli itong liwas. Ata, diri nga haw itong tinuod. Usa pa, wari namon sabot nga sugad ni Nalin. Diri ka tayo nagdadarahin pamatron kay baging kamasina, no? Ibagot na akong kulba. Ano ito ni mo butig pasabot ha, Tonton? Idak, Oh, dako ito na akong pagtuo. Kamay adan na lot milagro ang gimbubuhat tinalinhakon. Tonton? Idak buligi ako. Tawagin Nalin. Ngan ayaw pag sumati. Nga ako itong nagsugwa imo. Kuan pa inin, pakikistorya ilin, bisla ano ba? Sig nga, mayra ka bag nga product. Tugtog nga masabtan ta. Kunain hiya na. Sige, ikaw ton bahala. Pero Tonton, gawas ako hini ha. Oo, Idak, oo. Ayaw ka paraka. Gawas ka hini. Anhingayan ka mo kalanggaman ha. Mautak. Irayo. Gandiri gun man basta-basta makakasabot ako nito iyo Kaabot. Ayo. Basta-basta makakaabot. Gandiri gun man basta irayo. Gandiri gun man basta-basta makakaabot ako nito iyo paglingo. Pero kay diri pa ako Sa salikway. makakaabot ako nitong iyo paglingo. Pero kay diri pa ko ginsasalikway itong makagarahon. Bisan diri ako masimbahon. Gingigihan lagi hapon ako itong Diyos para masabtan itong iyo mga paglingo ako na rin. Roldan. Pipilngon ko ira. Kunhain hira din niya kalangkaman. Nganaan damon ko nga daan ito na akong armas. Ang cellphone. Para mabidyohan ko itong iya ka maglingo.
Moy, madalagan ako ha. Lanata ako, bebe ha. Sige. Pero madakpan kung ano ikaw, may premyo ha. Ano may itong premyo? Sige daw. Alams na. Uy, kay Pirmi ka man lang nakaka-premyo, di ba? O sige, lanatan ako! Dali! Dala ko! Ha, dalagan ko ha, dalagan ko! Mga animal ka mo! Diri ko na mapapalampas ini nga buhat nga paglingo akon! Diri na! Ang gagamiton ko ini nga masarig ebidensya. Para iton Filter nga nadakop tub-tub nag-iyot. Ano ba ito? Ha? Ano tiya nga filter? Rock. Nag-iiyot ka mo. May nakamot taon. Koan kay video man lainin. Rap, ipagurugot nila ayaw ikuan nga kay masasabtan it kuan nga bastos man adin duro liwat. Ikuan la. Sige, sige na. Sige, sige. Sige. Mga animal ka mo. Diri ko na kung mapapalampasin nga yung gimpuhat nga paglingo akon. Diri na. Ang gagamiton ko ini nga masarig nga ebidensya. Para ito na akong reklamo. Nga igsasampa iyo. Yes, baby. Yes, baby. Ikaw na kapitan ko. Ay, siya. Nagkakapakaluluwa si Diaz. Napakalala sa news, baby. Diri ko na pwede palampasun to yung paglingo hakon. Nalin! Turoldan! Oh. Kinalasan ni Kuan, mas nakakatorog kay Roldan. Sige, tap. Diri ko na pwede palampasun ito niyo paglingo hakon. Nalin! Turoldan! Tudlodlan. Nango. Sunod ito niyo paglingo hakon. Nalin! Turoldan! Tap. Diri ko na pwede palampasun ito niyo paglingo hakon. Nalin! Turoldan! Tunton! Tuntun! Ayaw na niyo tago ito iyong mga postura. Kanina ko pa itong pagbidyohi. Tunton, maluwi ka ako. Ayaw ipadayin ito imo plano mo ni Roldan. May lito niya. Tunton! Pwede ko gihapon ito niya buweltahan it. Itki ha. Pinagin pag pinabidyoon. Privado nga tao. Pribado? Sakto ka. Pribado kong asawa hinalin. Nga imo ginagaw hakon. Salit pwede ka diretso sa bilangguan. Kahayop ka mo. Dako ito imo buot manarhog. Sige. Ipadayon to na iyo kalipay. Kay katapusan na ininiyo nga kalipay. Masaray ko paninig ang video kaya mo kinkakaptan. Kontra kang dadalin nga nito ni mo patod, tonton. Kung tutuyoon, pwede kahit... Mo. Kung tutuyoon mo, ang
Kung tutoy patalin ganito ni mo patod, dadalin ganito ni mo patod, tonton. Kung tutuyoon mo, pwede kayo di makapasa ka dayon ng kiya. Asa nga na, Kap. Pasalamat ka kananil. Kap, Age, ano ba? Asa nga na, Kap. Asa nga na, Kap. Pasalamat ka nalin. Gabaga tumuod pahitonton na nakon sagdon. Gatagan pa kamuhin pera ka adlaw para makapasayluhin mga pangaro. Makapasay ka adlaw, muhin pera ka adlaw para makapangaroin pasaylo iya. Ngan buhaton good ang ginsaan hanay mo pana. Kadiri ka na makikigrelasyon ka Roldan. Sigurado sure ball. Magkakalanggong. Na makikigrelasyon. Sigurado sure ball. Magkakalangkag. Aga! Magkakalagong kagong. Magkakalang. Gong kagong. Sigurado sure ball. Magkakalangkagong kagodayon. Yan din habalanggoan. Kalaboso na la. Kabala. Presuhan. Oo, kalaboso. Pre-preso ka na la. Oo, Sigurado, pwede man. maprepreso ka. Oo, sigurado na la. Yan nga na la. Sigurado sure ball. Maprepreso ka gud hini. Habaling Ayun. Ito. Si Amon na ito. Prepreso Prepreso ka ko din eh. Ay na magsampay. sigurado sure ball. Maprepreso ka gud. Tonton, mahal. Pasaylo nagadla ako. Promise, gisasaad ko. Di rin ako mag-uutro pa. Sus! Tonton. Dili na ako matuoday mo na, Lin. Nakapira ka na pagsada ako, pero di rin mo man itong gitutuman. Salit. Dili na ako matuoday mo. Ganaya, pwede ba? Ay na ako pagtawagang mahal. Kaya wari ko na pagbati ay mo. Tonton. Kap. Anbahin to naman mga anak. Ayaw ka barako tonton. Dako itong puruhan na imo pumanig itong otoridad. Ikaw itong magdara ito ni mo mga kaganak. Hindi rin mga kaganak, mga anak. Anak. Ikaw itong magdara. Pumanig itong otoridad. Pumanig itong otoridad. Ikaw itong magdadara ito ni mo mga anak. Ano? Diyos ko, ayaw God. Ayaw. Tonton, di rin ko gusto mahirayo ang mga kabataan. Mamamatay ako kung di rin ko ikakauportun ako mga anak. Tonton. Ginunahuna mo unta, anay. Ginunahuna umunta ito, anay. Ginunahuna mo. Nakauportun ako mga anak. Tonton. Ginunahuna mo unta ito, anay. Ugsa ka naglingo ako. Kap, ano naman ito na akong katungod? Usa pa, sayop man nga ni nga tao ito nga tanan. Ano ito ni mo buot nga pasabot na lin? Kung di rin ako pipinalitan ni nga tao, hinpanpahusay. Di rin ako naguhusay. Ganwaray madana niya ako nga lalaki. Gas-gas na ito nga mo panindugan. Nalinin nila itong tigam ni. Bisan pa mag-usa kalibo itong lalaki nga maglanat ta imo. Itong imo kahusay. Kung diri ka gihapon makatol. Diri ka pipikat. Diri ka maglilingho akon. Kung tangkod ka. Ngan may pagrespeto. Haakon mismo. Diri mo ako lilingoon. Hahay nalin. Mas maupay lugod kung mangaro ka na ng pasaylo ay imubana. Nga tumanag ko na ni mo saad. Nga diri ka naman lalalaki. Kay susumatan ko ikaw uday. Pwede ka hini mapriso. Nay, ikakanikulaan na itong mga bata. Nay, imo na, Nay. Nay, nagsasarili.
Kakanikulaan na itong mga bata. Oo naman, kay mga pukugod iton. Oh, salamat nga baga na magutawan ka na anak. Oo, naglilipay ako nga diri ka maisog nga bana. Waray mo naman labisan pagkutol ka na lin, haluyuhan iyaging buhatain mo. Pero anak, kay baro naman yung pagsirot sa mga nagbubuhat hindi rin maupayain mo. Sakto ka na eh. Dire mo pa itong sobrang kabutan. Ginaabusaran rin eh. Asya nga ni, salit sakto adto nga imo ginbuhatay mo, misis. Imo hiyaging paintilan, nga nagliksyon na untahiya. Ngan magliksyon na untahiya. Sorry. Nagliksyon na kinlo. Imo hiyaging paintilan. Imo hiyaging paintilan. Ngan magliksyon na untahiya. Di rin ako ito makakakuha nga imo panpahusay, idak. Wari ko naman ito nagbabayad. Iba daw ano ito may supportive nga bana. Pagsayop mo pagudla, Nalin. Maaraman ako. Asya nga nga nagbabasol na akong duro. Padaral akong panguta ako ni Roldan. Bawi na lang itong sunod, Dalin. Bawi na lang. Kung tatagan pa akong usang higa nito na akong bana. Buutan itong imo asawa, Nalin. Sigurado ako ito nga mapapasaylo ka pa ito niya. Ipakita lang nga hulos ka na nga nagbago. Ngandiri ka na makilalaki. Kung makilalaki ka naman, wagas. Sorry naman. Kay nanlalaki ka man liwat, di ba? Tinuod. Ay, maaraman ako. Yan tungod to na akong pagpinahusay. Salit di rin ako iton. Okay na ako hinsugad hini nga postura. Bisan di rin mahusay, bisan di rin mahamis. Sige man ton imo hilingan to, ito imo magtalaero kung tagawas. Nay, naluluoy ako ito na akong mga anak. Duro nira kami nga kanira mama. Batian. Naluluoy gihapon ako. Bating-bati. Anay lad to na yung nagtugab. Pero nag-bark. Neighbor. Kanira mama. Naluluoy ako ito na akong mga anak. Naluluoy ako ito na akong mga anak. Duro nira kami nga kanira mama. Naluluoy ka po na ko kanalinay. Dere na hiya mahamis. Umitom na hiya. Kay umundang naman hiya pag pinahusay. Pero mas mupay ko iton. Para hiya makasantok. Alangan makasantok. Pero mas mupay ko iton. Para makasantupin maupay. Nagsisinaw-sinaw nga ni hiya. Naingangalimot naman hiya niya mga obligasyon na imo. Nay, Anak, maram ako nga gusto mo makigbalik ka na rin. Ay, ulaanay, anak. Tagi pa hinguti ay nga panahon para hulos nga magbago ito na imo asawa. oo nay. Susundon ko ikaw, nay. Ang gusto ko gihapon makasigurado. Nga otro na akong pag-asawa ni Nalin. Dere na iya maglilingo pa ako, nay. Ngan magbalik nga ni kamo, ha? Ayaw na ito pag tinaghin mga panpahusay. Okay naman ito nga postura yan, na.